Peb yuav nce lub roob no rau pem saum tej zaub no, peb nce tej zaub no rau pem sab nraud, nce plas toj puag pem na. Tab sis yog niam yog txiv yog pog yog yawg ces peb tuaj saib kom txog. Saib pog luag ntxa tas peb los tseem tab tom los mus tsev. Hnub no peb pab txiv tub puav leej tua ib tug npua noj thiab. Xov bwb ni. Kuv xav tias kuv cov nyiaj no kuv lam yuav mus pauv na, yus cov ntau ntau ib nyuag ntam. Dej ua cas dej os tsis muaj tsov xwb ne. Phauj ntag na. Dej daj ntawd thiaj qab nkawd ces kuv de. De huab niam koj los kuaj huab niam. Tab tom peb mus saib pog los txog ces tseem tab lawv de lawv thaj zaub no peb coj mus hau xyaw nqaij npuas noj. Zaub mos kawg thiab no ntshe ntxim qab kawg nkaus lawm. Tus twg los tus xav tim noj zaub xwb na hnub no. Tau muaj, hnub tiag hnub xiab rau lawm. 30 hnub no xiab rau 2018. Nej hnub noj nqaij xwb ces dhuav kawg kiag nkaus li. Nws xav noj zaub thiaj los de lawv thaj zaub ntawm kev ntawm no npaj mus hau xyaw nqaij npuas noj. Tus no yog zaub mos tiag tiag na, qab tiag tiag na. Tus no tus hnav tsho dub no yog kuv poj niam, ho tus pem toj yog kuv tus niam tij, tab sis nkawd puav leej yog ob viv ncaus na, tij yug kwv yug xwb thiab. Tej tsob zaub mos tiag tiag li no tom lawv de, lawv hais tias khu ntxim qab los zaub mos tiag tiag li. Lub nram no pom dawb dawb no yog peb pog lub ntxa ntag na. Lawv los de zaub xav huv ntawm koj teb de me ntsis zaub ces tsis khoom peb de. Nram qhov zeb lawm no. De lawv cov ces tseem tau hu xov tooj no mus thov lawv tias de lawv cov zaub mus noj. Li no na. Zaub mos tiag tiag li na, mos tiag tiag, ntxim qab tiag tiag nkaus. Ob tug viv ncaus no, zaum no tseem thaum laus no zoo tshaj thaum hluas. Laus zoo tshaj thaum hluas. No, Yog.